rok khlaino, hwnkhe abo chano ni bagwi tabuk. This is order. Mini purse bag. Mera paisa. Ni mama rokno chini chuchu siro jerokom khe hamjak sokthai rokno bo aswk kisa kosto naijak nai. Khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tabuk khai mai kisa songano motor bai. Ibono kisa rui rwgano chani bwsongo hinwi ani sister. Imo wngkha de, rui adu wngkha tamo mal ahinai obo. Piyaj kuchi khaiwi, imo kisa norom wngno to. Aboni bagwi motor no kisa ektu sido khaino, kisa ektu runo, rui pekhai se ado rok khlaino, hwnkhe ado rok chano ni bagwi tabuk iri rijak wngkha de mosor hasi, piyaj, aro khlai si. Ji, bag basoni bai banaimani. This is order. Wow, yes, imo order beautiful. Ang tabuk banai naikha. Bile mini purse bag. To imono kisa check khai nai to phule. Oh, taka. Mera paisa. Ani rang dai nai to phule. Imo mane adjust wngkha wngya. Mane changtwi changchangya mini purse bag rijak to order. To ang kisa try khai nai to phule. Ibono banai nani ani 2 din nangkha. 2 din bai wngkha. Actually, ang 1 day bai banai paikha bo, but nokni ujang ujang ni kam rok tango. To aboni bagwi khaiya. But tini purse bag no 1 day bai fulfill khai paikha. Okay. So, tabuk nice. Banai paikha. Finally, aro kaisa order tongo. To obo colour sajak ano kusum bai kuphur ni. To obo no actually banai ya kho banai ni phule. Basa kisa kha thani se ang banai ni ya. Walking to your heart, everybody sister. Chalo, chalo, chalo. Tamo se twi ko payo. Twi ko kha, bukhuk turkha. Twi kukui, mama bai ang bazar thangkha, twi kukha, tabuk khai mai chano, kisa, mai ukhirika, phung thike mai sisa jiya, kungrai manjak, saka o arbo twi lukuri jai, twi bukhuk huturkha, twi kukha, kita sinsa masa khai tongthai ni ta. Oh. Let's go. Khana pina hoga thoda. Twi kui bai khai, mai ukhi, mai sa tok tak se di. Mama bai ang bazar ni phaioi tongo. Wow. Dekho ani aswk nai, sei thokjak. Doctor Bwswk nai bai. Wow. Khone bego laksu. Kopi baji khaijak. Alu guri emno gudakjak, mosor lom lom rwgwi sani sutak thong walai chano. Bai baksa mix khai. Tarpore motor bai. Abole a. Si. Si, si, si. Ei, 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 thago, thago, kathok, kathok, kutuk, kutuk, kutuk. Mane tei chai mano. Kwthang chango. Wngkha, ang kwthangno, wngkha, thor begon laksuno, mukhung bising dagano. Wow. Awesome. Zabardast. Great. Great ho. Great ho. Ma thongmani sa. Thogo no. Kwthwng khe wale. Kintu imo mama no thai kisa mwkhwi jinis ta bai chakhai thok le. Mosul rok bai bo sa mano. Hello everyone, khulumkha jotono, hambai jotono, tabuk Chichi Bru ani YouTube tei ani channel ani video rok nai tongo jotono, hambai, thank you so much for all the love. To tini kisa kok sano ang, bisi sako kisa khai sano. Bura buri jokhon boyos wngwi thano, boyos wngwi thano, yak yakni mwkhang khorang omo, chwng maya le kanmaya chini chuchu chuchwi rok tongnai. To bo jesbo boyos wngwi thangdok bo chwngno bora jerokom khai chini mama rokno chini chuchu chuchwi rok jerokom khai hamjak sokthai rokno bo aswk khai, kabang khai hamjago. Bo jokhon boyos wngwi thano to boklai boyos wngwi thangkhe hemya, lama hemnai chamya. Tomtwi rok mane bura buri wngkhe aro waisa cherung kosol khai wngya de kongya chara sajago same omtwi khai wngwi thango. Bisi responsibility sokthai rokni je bongno care khaitai, bongno kam khaiwi naithai, bongno seba khaijanai kam khaiwi charwgwi khanwgwi mili kili hasi khusi khaiwi tongrwjanai, time spend khaijanai, bongno hasi khusi khai tongrwjanai. Bong bwkha kao bongni life lai kisa kisa paini wngdok, chwng aro sokthai bai ma tongglak, basa bwtwi rok bai ma tongglak, so bong borokno bwkha kai tongo. To aboni bagwi bongno mane phunukjanai, always bongno khusi khai phunukjanai je, bachi tongkho, tabukbo nwng sokthai bai, basa bwtwi bai, i duniya, i prithibi jotono nwng tabukbo nai tongma khe bongno feel rwjanai. To o lamano churukbo rwkthai, angbo pore o boyos wngwi wngwi thangkhai, angbo o lamano rwkthai, nwngbo o lamano rwkthai, chwngbo pore bura buri wngwi thangkhai. Tei omo lai ani kopalo so tong mani, mili kili hasi khusi khai tongrugo, nokbo noklai mangjak mani chichi rokno chwng bwswk care khai bwswk jotno khaio, jotno khaimani, care khaimani, ani bobiswt rogo ni punno jodi nwng gam kormo tangwi chwngbo jate chini sokthai rok bai chwngbo gam khaiwi jotno seba khaijak tok, jodi kopalo swijak tok khai mane mokol bai bo nukjagwi. Ani ma pha rokno bura buri wngkhai khlai kalai thango, maya nangjago, bongno cheya girani gorja khaika, torokha, lekha pora khai gorja khaika, mane gorjai boni ekta songsar khai lagai basa bwtwi wngkhai, to bura buri wngkhai bongno palokni seleo, kalangwi kukhlai kalai thango bongno khe kosto nangjago, tei khungno ba tini video dai ma sano. O duniya o toya khailai chwng i jogor i prithibi belai chwng nungse nungya. Always chwng bono respect khai tongkhai, chwng bono naijanai. Actually, iro kunu samorthoni iro kok se subaya, mane rang puisa samortho. Omo nini basa e hisebe no important je lathai je omo nini ma pha nwng girani nono sukjara torokha. Ni response omo nwng gorja wngkhai nwng ma phano nwng ma se ma boloknai. Oro je kunu samortho tongkhai se nwng palokthai, samortho kwrwi khai nwng kok khlaitai. Tei kunu kok se kwrwi nini response nwng ma phano nwng bura buri boyos wngkhai nwng ma nainai ma nungnai. Samortho tongpho kwrwi pho nwng chesta ma khainai, nwng chesta ma pha prithibi dayo basano girani gorja khaio morogo ta sudungni bagwi je indi bong boyos wngkhai tini basa bai kok khlai kalai thangjakni bagwi. So omni ani kisa kosto nangjak khle, nangjak khle je ma pha rok aswk ang sano ang birat family person. Tei bai ma pha rok nai khe kok khlai kalai thango, aro khe nukkhai, nukkhai jaga sompoti o achai tongkhai ma pha no aro cheya nungya. Kosto nangjago birat. Sa hambai, jotoni jotobo malaina aro next video rogo nangbai, ang kisa kongrai manjak, kam khe video rokbo khaimya, tabuk kisa ekdum free lai wngkha, kisa health problem thani, so jotobo gam tongkha.